Karbilongri bertekelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hinpen kardom pajrik lo kardom. Pini karbilongri bertal pitan pon jibang nili thare jit kramsa non berta thepi langpon eksinam. Mahamaya boy hansia rong perang ke main ini pon CCM Dr. Turam rong hangpan kacuruk pajir pon. Tarabasa patu klamalong karbilong BJP kacingiri ki hai lapan kacing tur rat amai pi paman pon. Lang peri sunim suterang atum pen sepatir pi pon si kacing silang oke parhi ajai mek mesen pen pacun pon. Kinep kang huponet arisu Manipur rekom sakia tumpen puthot kelong pontu. Non puthot birtang ton pen langpon eksinam. Mathizong ni pai Chris yani ada por pai kepa por malom pent. Mahamaya boy hansia ronglong karbi kurusar chingru mamai mahamaya hawar amaya tumpen parengkia mai kanipon. Labangso parengkia mai long alang tumpen kaning je pon atengki kedam tang. Mathizong ni pai pliar ni karbi long termas council CM Dr. Turam rong hang pen karbi hong hari mate aron barim chorkni chupi zo tumpan kaching khon chipaklang ponchi non ke bangji surhini da engkora pli arkoi achiklu diputara lang solong kaching ruma mai kibi pon jipu alam pangdak pod alang litumpen kachuru pajir pon lapan ki bangji ani really pe do pon along sami alang litumpen smi chirap jetodun pus pini puthol labang so mailong smi pachini pontu alang litum hawar along pen sami bongkrok bangki pangni pon lo bon sami labang so bongkrok apan tomon arwe loksi pachok nanglo lasi labang so bongkrok apan tomon arwe pen pachok ponji apan ske hong pharla made hem pharla bangki nangkim pirang bek thapsa CM Dr. Turam rong hang pen chuni ripon pini labang so pharangki amaya long rong asar samsing hanse kurusar ramsing hanse rong a pharangki dorsing tisu mekar asar purno hanse lapen klengdun kleng sarpu atum tat stong dun dok moka pen waisong terang karbilong ri berta alangli than tuliram rong hang lak ilitum karbiang long mate ilitum a hempi kecari pon a hem phulo lasi labangso a hem ripo alangli ilitum phan ikejapon kimisen angthek nili kathek dun long maka kachelong dun lasi alangli karbi kurusar amai alangli tumaphan kacerap kacitu dun thek lasi karbi aron bari matumhan kacing hon hakku karbi plangrap pen aron lopu alangli kacini rata phan kapacin jam thek la sopot alangli phan Dr. Tuliram rohang phan sitame nilihin pen suri surya kardom pajir iglo kardom lasi non alangli puthot alangli kemang pen dipu taralang solong alangli rili kepa do ponji aputhak nilitum dokmoka boy han serong arat to an sitame ining aklong pen akache hok mate I aning kaching sam lasi nilitum ta un an bor idun po chitong dun je phan lasi pini pherangke butung atung phan ke hang pon lahai aputhak si hang pon lo lasi nilitum athe aron barim do an nilitum boy han serong lasi nilitum chiting ni nepin bongchin bongkrok nilitum chi ipon lo la so bongchin bongkrok chi ipon nilitum ta kopia posi bongchin bongkrok chi ipon ma la ilitum ta chor kli chu phio tum isi arjan isi asembur arnam arjan la henlo pusi nilitum kachini pensi la so bongchin bongkrok ta nilitum la ana porn ka chi endun thek nang ka chi tongon thek aning kiding la pen pherangke butung along alangli ke japon alangli henlo long kiram teron la si alangli phanta an so se aning kiding apen nang kaching hon dun nilitung phanang kang hon kajin so ke du la anai sepaduk dun apola si kardom pajir eglo la isar tuliram rohang non alangli karbiang long cari pon bomlo ilitum hempi along karjap thip ahem ripu lo la si alangli phan nili angko kachuning ridun kang tung ke la son henlo ye la si alangli karbi kurusar amai atum phan ke pangrum thek aning ke parong thek lake suri surya kardom nilita sipajir iglo lasi alangli ke matha son tak thaksi unko nilita rong rup kecari along sitame nili angko an so se akaching hon pensi bongchin bongkrok ti ipon lo lasi la so bongchin bongkrok along nilitum so bongchin bongkrok non an sitame nilitum kadure pe namat jo
RV ke pacar si, RE pacar si, RV Arni, la si sobong krok. Pan nangke pak kim, dia pan si nili, alang li panta juniri pon lo, ma curu pon lo, nang kim pipu, pusi alang li panta anso si curu pon lo, kardo. Karbi Anglong kang pi hini district along pen semi pre-exam MEC consensi along pen semi Karbi Anglong BJP atum kachingri ki hai lapen ki kaching thur amai pi paman pon bomason thak si mathijong ni pai Chris Yarni stami phuluni MEC consensi aparman stami tarabasa pathu aklam along Karbi Anglong BJP kachingri ki hai lapen ki kaching thur amai pi paman pon Labang Sura amai pi chengse prang center bazar hiti market modernization and improvement program MMIP building ki kim krang pon patang pon si CM Dr. Churang Rong Hamari deng pen ingtu pon La sopi kuti trok pen ki kim kerang pot modern hospital puni stami CM Dr. Turam Rong Hangari deng pen si putot ingpu pon tu EM Kambara Kiling pen kache phempu pon mailong ali Haman pen Assam Deputy Speaker Dr. Numor Moment MLA Bedasing Engleng MLA Dorsing Ronghang MLA Rupsing Teron Karbilong Tamas Kandil CM Dr. Turam Ronghang EM's MLC Lapen ki BJP aphan ninget thiara tum chitong dun Ponji Radamai pi nidaki lo laso Radamai pi along paceton si pinidak haro long kami eme kecileng laso polison center bang pon lo deutar bang pon lo la lapen keda kolonia long puti ke thom sose ingkan siang mo ladak klem pon lo lake market se lapen ke akoda Harti Bidat Hospital model hospital la 7 crores atangkal lekai ada pini kupon lo penceng lo akapreka sayang deng dak klem bom la pen kedak pini la somai lo ye imkar gang long par aning kache pen keba sil pen pesal sil pen kongres tu pangrum pet pen don bharu trok so se abang puang pen pini BJP long la chepok dun lo la pen ke akapreka sayang deng dolak la kacuti kiara tu rumpan lahai belek scheme do la spray machine ikan cenglok sel hebrep tumhan ikan cenglok laben soprang mangkela urut he cili hanjang cili laben motolma cili lah ke apang masih kian lo la sepini mangke official siron sir ala venture code han bang teman bai long lirek la non claim bom lo proses bom lo prajin kan ke long ye panse body pon bom la tumge quarterly si bang mati masih non bang ke proses bom kan laben la 192 tu mana SU ban clearance tu mana dom halong chat picture tu Matizong ni pai kep ani lang pher risunim so aterang atum pen spatir pi ponsi bahani ador so fish farm along kaching si lang ok parhi spati ajai mek pedopon labang so lang ok parhi spati ajai megalong semi bang pharo isira bang ke batum spati dundu laban kada por pai kepen pangcheng ponji ani kang sam por pai hinira minute song ke ba por bang ki labang so lang ok parhi spati ajai mek semi ington ponlo Labang sulang ok parhi spati ponalong Rajiv Boru haflong asorpen lin trogra gram pharo pho an palong ponsi kaching sianong itangkala kasi palong ponlo lapen ki bang pho tum pan engbai ponsi ning mening du anong isami pipa jir pontulo Labang sulang ok parhi spati ponalong alhiaman pen Karbilong Tamas Council Mutram Lekhi Fishery Saikam Achokamar Bukla Municipal Board Ward Commissioner President Sharma Gautam Banik Gisoy Hanse Atunta Chitong ok hiluki pru tang ho lapen ke dowai people kaso ok pru amen pen dowai people ko amen pen si penangan ilitum Karbi Anglong long metang indigenous ko fi samukha bang ke nangbir bom tang lasinili tum mathalo chuki damtang cabinet meeting mate EC meeting lo stame itu kaching Honda CM sar Dr. Tuliram Ronghang saralangli hinpena pingkada teng pendili tu isi kachi parai pon lo jatela okipru ubang hedi dowai pen aroi bhari aroi longta okipru la pen ke manela poisonous jitu medicine people chehe chikung kapre ga aroi longa mukhana no lang birbom tanglo la sojok sini litum ceparai ponlo jate litum la aroi lo okipru ubang ke none pranga bangke ke benje pani litum ceparai ponlo tim cabinet pen
athe li tum jong si ok la roi long ke long ok bukha jong si abider lo pulo dang te li tum muarni si bangke jela so ok ni tum Karbiang long si long pula so hormu ba li tum che than mo ida ji kasi ok pru ke la ka aku Karbi tum pena tu ge do he ok pru ko alam do stame ili tum Karbiang khai tum bangla ok pru pulo dang te April la chik lo la so si ok pru rong ati nge April la chik lo bangke oka suke pati mane oka pati apor oka suke phi apor pina posi ni tum la April tu July chik lo la chik lo yoni bangke nili tum hin pen ke ben lo la pen ke order olai ji order long pidong plangi ne khala so order ateng ben si katu ka be ili tum Karbiang long ora panta order ateng ga pulu ye panta nili hin ben chone sinona son isi kupilo ho ningaro mimi langroi langjeng long tame yong si lapuson kacipati pidam lo pulo dangke itum cilang mi no la data ok kapar hi gibi dan itum department pen ke joko ok ku edu thapon e mat kapar hi parhi pulo dangke ok chuare dira puson la kali mat di sitame isi itum alira alon cilang lo aji mesen ni itum la dak pachu kontai ka polang tuan suri ka churu padi lo apen ke nada kapre gatim pen ada na cipati itum apor dengan cipi dun tega pot kapre gatim pen ke bang pido ana panta nilihin dan suri ka churu padi lo Karbiang habar long lagi fishery department ini fishery competition kapre habar semua kedeng pun dozima non amat ke nilifan fishery department arpun ang pidet pen la ke chengsi lo asila puson nilitum akolong kapre kipi ponji pantan nili mathapon po athelang litum la department long okapar hi amen pen samelang litum revenue council pan ang pilo maten litum department pan revenue nang pilo la so revenue kelong ateng pen selang litum manta order pilo asap suwes tamile tum revenue long ya phane tum bori pon bomlo la pen ke prabjin ben akoni litum lason competition ke pabi je phan akoni litum singwai chupo jate ilitum fishery department ta anong dopo mate dak bahoni adorso bahoni fish farm boy madura chini bangwe kapre ga amune tunga sta me pini laso competition ki bia join ni ilitum la dak bahoni fish farm bu bangge dapan che thang polo bolong ko maji lang fero long mate tu Karbiang long je bahoni adorso fish farm long competition pari competition pidun ko bangke ilitum char long ko asilan chon lo ke bangian ni nilia ko cirap tun tuji alang litum jong saning hang pulang te akapre gatim long same competition jong CPG pulang te nitum department of fishery long litum alang litum han apor pun competition lo takang sebani terso fish farm di pon tabang solong pini bang pana bang si kecepatan pun pen konanat awar pensi ko igna pen komaci cingsin le kemang poni mata lalu nilitum langfer isin tatarana hin pen kecengsi angling competition ki pon dari litum bahoni adorso kolong komaji laso kecepati along ahokpet lote litum harus sira pokep amui ke do muthe kopini botol ke no ba kopini asai do ko joini harus sira cap ansi pini active participation atumma doi rong lasi la sorting si la rules amin itu 500 gram pen akiju batuhan bangke qualify pon pe mate 500 gram pen ake thero si qualified pon ji pula so rules selam pon pen si pini so anong e haflong pen ke bang abang phusi kiting senong e chapalong pon diklo lapen la so anong e long ke long pon hadun thumai consolation atum long pon lo lake dia ka chu hang ason si penenang kok lo athini tu aporating pen la lunch break bang ban pipon thek thire report la si anutin tami ke bang atum an tami nang dia pon bosi ning thelo kusom ke bang jilang asingkan pun agronome pen apa kan kecepatan la kusom kabar sai di pon kalang lo ke bang journey tham aphan tami nilitum disik ponji lapen ke bang journey bang ke anso se litum ke mesen quality pipon po busi ning che thepon lo athe ke chengsi kla la se sabso ke chok che ke le along bang ke kadu be participation atunta padak arat atunta minang dia pon po busi ning thelo laki bang journey bang ke laki ni tum singwai pon nang ko po nan jasme ga salam the bang ke nang ka pon ithithire po Kedamtang mathizong ni pai kep ani Manipur along ri along Imphal police station ke parlopon DM College of Science along Kacharli bomb Ladhiram Chindian Singhs arta engko rahini aphan
new boys still long pen anar lo por phai isia bra minute song ke ba por malong pen nep ing hu pon den lo la solama puthak pen Impol police station along complaint pidam det pen Impol police station along ke do rekom sa ki tum pen kiri ke tarli besai semi teng pon khidlo Impol rekom sa ki tum pen kiri ke tarli besai ki do di sang cp pen ke claim sa batuk pen a joksing kontai siang bong pen puthol long pen chulok lo la pen ke honde ke do pen bang ner ke patum phan semi Impol rekom sa ki tum pen spari deng pon long lo la pen ke labang ner kep tumari deng along pen spe AK-47 ebong A.32 pistol ebong magazine heli amukereng mobile home cricket home nupak lapen ki car ihum samit spari deng pon longlo rekom sakia tumpen labang printer ke batum pan samit spari deng pon si car Jupiter tower sai sami deng pon bomlo pini car bilong ri pertaban ki lan pan sikang ton pagilo do me thang me kardom